Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫ-хӗлне паян Чӑваш Республикин Экономика аталанӑвӗн министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем, вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Патшалӑх программисене йӗркелес тата пурнӑҫа кӗртес ӗҫре чылай улшӑну пулса иртнӗ. Малтанласа вӗсем 2011 ҫулччен республикӑн тӗллевлӗ программисем шутланнӑ. Вӗсен тухӑҫлӑхне никам та хакламан, ҫавӑнпа та ҫак тытӑма пӑрахӑҫлама тӳр килнӗ. Хальтен патшалӑх шайӗнче 14 программа хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене вара бюджета палӑртнӑ хыҫҫӑн регион вырӑнти шайсенче те уйрӑммӑн ҫырмалла. Шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ Владимир Аврелькин министр ирттернӗ ларура. 200 ытла енлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре нумай енлӗ пулӑшу паракан 26 центр хута янӑ. Унта заявлени йышӑнакан 124 чӳрече ӗҫлет. Тепӗр 232-шӗ ял тӑрӑхӗнчи модельлӗ библиотекӑсенче уҫӑлнӑ. 2015-мӗш ҫул тӗлне республикӑра пурӑнакансен 90 процентне ҫак центрсемпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.